Avena tranchada sabor calabaza. Quedó para chuparse los dedos, tienes que probarla. Aquí te enseño cómo la preparé y en la descripción te dejo los detalles de las cantidades. Combiné el yogur, el puré de calabaza, un poco de pumpkin spice, canela, leche, batí todo muy bien y después llevé la mezcla a los recipientes con la fruta y la avena. Hice uno para mí o para el güerito. Ya que esté todo listo, lo muevo muy bien, lo tapas, lo llevas a refrigerar, reposar y el siguiente día van a estar listas para que las disfrutes.